Ini foto serpian pesawat di lokasi tempat jatuhnya pesawat. Ada beberapa kapal takbut yang ikut membantu evakuasi. Belum ada korban, Pak, kelihatan. Lokasi jatuhnya pesawat saat ini yang terlihat serbunya nih. Baru terlihat Serbu-serbunya? serpian-serpian aja ini, Pak. Ada berapa takbut 1, 2, yang terlihat? 3, 4, 5 sama kita. Sekitar 5 takbut. Oh ini kursi ini. Tuh, misalnya Berapa kursi ya?